Саргылаах Саҥа дьылбыт үүнэрэ чугаһаата. Үүнэн эрэр 2025 сылга номнуо биһиги дьиэбитин уонна харыйаны хайдах киэргэтэбит диэммит толкуйдуу сылдьар буолуохтаахпыт. Күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ ону саныы сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха бүгүҥҥү биэриибит эһиэхэ көмө буолуоҕа дии саныыбын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Мария Колодезникова. Кини биһиэхэ бүгүн макраме макраметтан хайдах курдук ити көрбүт харыйа даҕаны оонньуурун уонна дьиэҕэ ыйыыр гирлянда курдук да буолуон сөп оҥоһугу оҥорору көрдөрүөҕэ мастер-класс кэпсиэҕэ. Оннотон биллэн турар биһиги бүгүн Мария айар үлэтин кытары, айар эйгэтин кытары билсиэхпит. Мария, үтүө күнүнэн. Үтүө күннэ. Чэ, бүгүн оттон бу биһиги ани гирлянда оҥоробут диэбитти. Аха, ол ону кэпсиэххэ эрэ. Дьэ, ити то гирлянданы хайдах оҥоһулларый? Ити көрөргүт курдук, ити гирляндаҕа хас даҕаны елочная ньуртан турар. Аны биһи билигин эһиэхэ биир устукатын хайдах оҥоһулларын көрдөрүөхпүт. Ол онно биһиэхэ наада саптар. Сап арааһа баар буолар Шпагат диэн баар. Ол шпагаппыт үчүгэйэ диэн биһи бу маннык туохпутун маннык пуходерканан распуши гынарбытыгар ол онно түргэн буолар. Түргэнник ыһыллар, хымнаҕас быдан Бу маннык өссө Шнур, веревка диэн буолар. Бу манныгы в основном туохха ити платьеҕа айын туттарга. Били ыһыллыбат форматын тутар, быдан кытаанах диэн курдук жгут курдук эбитти. Бу бу хлопковай шнур. Эмиэ веревка диэн бу маны эмиэ таҥас баайарга. Онтон вот бүгүн бу манан бу крученая веревка диэн буолар. Синньигэс соҕус, онтуйбут ити диаметрдарбыт диэн арахсаллар. Биһиэхэ иккилээх эбэтэр үстээх наада. Төһөнөн синньигэс, оччонон маннык быһыыта-таһаата киэркэйэн хайыр. Кыдьык хаптан олох наһаа элбэх суолталаах эбит да. Биһиэхэ билигин наада маннык 5 сантиметрдааҕынан ылыахпыт сөп. Сөп. 5 сантиметрдаах биһиэхэ ник 400 штука наада. Вот. 5 сантиметрынан оҕуста. Аны бу быһарбытыгар биһи олох маннык ууннары таппаккабыт иин быһыахпытын наада. Ол онтон размер размера тутулуктаах, быһыыта-таһаата хайдах буоларыттан эмиэ. Биирэ кылгас, биирэ уһун буоллаҕына уже уруһуйбут, туохпут сатаан табыллымыан сөп. Оттон Олор толох тэҥ буолуохтаахтар. Аха. Олох желательно. Если маннык размерын иин билбэт буоллаххытына туох быдан элбэҕи ыларбыт быдан ордук буолар. Оттон холобура биһиги бу 5 сантиметр ыллыбыт диэбит да. Онтон мантан уһун, эбэтэр мантан кылгас барытын тэҥ оҥоруохпутун эмиэ хапкыллаҕа да. Оннук павла. Ким баҕар 70 сантиметрдаах, ким онтон уһуну баҕарыа дии баҕар. Так, ити эһи кэҥит буолар, онно билигин өссө. Өссө туоллаха. Онтон бу маннык суон туохтан бу маннык били туохпут кыра буолан уонна көстүүтэ били харыйаҕа быдан синньигэс буоларын курдук бу маннык синньигэс туох быдан бассар эбит Аха. Суон буоллаҕына уже модьу буолар, на туох суонунан хайыырга маннык улахан оҥоһуктарга улахан панноҕа алан штора аркаларга ол онно дьэ вот быдан бассар. Эбит. Сөп. Ону маннык араас туохтардаах буолаллар эбит дии. Аха. Бу тахас биирдии оҥоһукка иһин бир маннык астаатак быалар баар буоллар. Манныктар. Бу манныктарынан сиэттэрэн бу маннык оҥоро араас туохтаах. Кылгас, уһун болон хөп. Таах хаалбаттар. Да. Туһаҕа тахсаллар. Оннук. Чэ, саҕалыаххайын. Оннук пока урукка. Бу бабытын ыллыбыт. Аны бу мантыкпытын. Икки хос туттубут тэҥ гына. Аха. Төгүрүкпүтүн туттубут. Бу маннык төгүрүктэр атыланаллар да? Атыланаллар даҕаны биһи бэйэбит оҥоробут. Сөп. Вот маннык ылан, иһдьэнэн ылан уктубут. Табыгастаах эбитти. Бурдук ылан, күүскэ ылан таттыбыт. Онтон иккис быабытын ыллыбыт. Бу маннык быа... сүрүнэ бу маннык холобура буолар буллаҕа дии. Маннык өссө киһини эмиэ аттыгар. Ыллан инник. Эмиэ маннык Аха, көрөөччүлэрбит номнуо кыттыһаллар. Аха, мастер-класс ыытар дуо диэбиттэр. Ыытан аһаа. Бүгүн как раз бу макрамыаҕа елочка оҥоробут. Сассын панно ангел оҥоробут. Бу мантан хаалаан саҥа дьыллааҕым хааларбыт саҕаланаллар. Эмиэ маннык курдук харыйалары. Аха. Маннык көрдөрүөххэ бу. Аха, кырдьык оҥоһуктарга кыралаан көрүөххэ. Бу маннык бу маннык харыйаны. Аха. Дьиэни хайдах курдук маны киэргэтиэҕэ диэн аһаа үчүгэй көрүҥнээхтии, көстүүлээх. Бу маннык тугунан бу остуолга да туруон сөп. Маннык техниканан эстиэнэҕэ ыйанары панно эмиэ оҥоруохпутун сөп. Ол же техникатын туһанан. Холобура уонна иннэ мастан оонньуурдары эмиэ иилээн эбэтэр били гирляндалар баар буолаллар дьумайар. Онтон эмиэ киэргэтиэххэ сөп эбит Олус туох буолар. Эбэтэр туох кыракый елочнай оонньуурдар. Бу эпоксиднай смолаттан эмиэ оҥортуубун. Оны дьэбигинэн кэпсиэхпит. Ол ону как раз кыракый размердаахтар. Бу туохпутун бартын ииллибит. Ииллибит. Аны манна бу биирэ түттэн даҕаны хайыаххытын сөп, маннык биирэ түттэн даҕаны хайа түттүн сөбүлээбиккитин. Иккиттилээх иккиттилээх эбит. Дьэ биһиги буттун хайыахха. Да. Мен буттун таллым. Основной туохпут квадратный узел диэн буолар. Ол онно ылабыт, түөрт устуукабытын ыллыбыт. Бэтэрээ түөрт устуукабытын ыллыбыт. Бэтэрээ түөрт устуукабытын ыллыбыт. Икки быабыт ортотугар бу хаалар. Уҥа быабытын ол ортоку быабыт үрдүтүнэн ыыттыбыт. Хаҥаспытын буоллаҕына аннытынан Маннык. Аһаа. Онно бу хайаҕаһынан биир өттүнэн маннык аһаа маннык киллэрэн таһаарабыт. Оннук наһаа узел курдук буолар эбит. Бу маннык курдук көрдөрдөххө, уну маны тардан үөһэ таһаарабыт диэбит курдук дии. Ортоку икки быатын ылан тардабыт. Сөп. Онтон Аны билин хаҥас өттүбүтүн ыллыбыт. Үрдүтүнэн ыыттыбыт. Бастаан уҥа өттүбүтүн гыммыт булахпытына билин хаҥас өттүбүтүн. Хаҥас өттүбүтүнэн аха. Гынныбыт. Утары. Аны бу аллараа өттүбүтүнэн уҥа өттүбүтүнэн эмиэ аллараанан ыыттыбыт. Уонна бу хайаҥаһынан киллэрэммит эмиэ тардан биһэбит. Бу макраметтан узел булади барыта узел. Баайыы диэн хахалыыртан хайыахха сөп. Этиэххэ сөп. Онон Араас элбэх оннук баайыы туоҕа баар быллаа дьыбытта. Принциба диэххэ ньымата. Ньымата көрүҥэ. Элбэх. Ну, ол оннук ньымаларынан баһылаабата да буолуо диэххэ. Ньымаларынан араас ити оҥоһуктары дьүөрэлээммит хайах оҥоробут. Араас размердаах, улахан, кыра буолан аны бу түөрт туохпутугар киирдибит. Иккискэ. Аха, иккиспитигэр. Сөп. Эмиэ оннук. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ харахха хатаммыта буолуо. Бу Мария наһаа кэрэ киэргэли кэтэн турар сахалыы быһыылаах бу бастыҥа уонна илин кэбиһэр. Ити туһунан кэпсээ эрэ баһаалыста. Ол харахпыт олох тута хатанна диэххэ. Ата бу мантайбыт буллаҕына олох ыйааһына чэпчэки буолар хөп. Олох саамай сүрүнэ. Онно гипоаллергеннай. Мин бэйэм бу сайын олох хитим буолла. Күнү быһа сылдьан, ярмаркаларга хасыаттан киһээҥи диэри туран, кыттан, онно олох моонньум бу сүнньүм олох халайбата. Ээ, күнү быһа кэтэ сылдьан даҕаны диэ. Аха. Онтон урут эрдэ эбит буолла ити үрүҥ көмүс, тимир, туохтар олох санныбын аһаа. Киһи ону Олох хайыыр. табыгастаах эбит. Сатанна да. Аха, сатана. Антон иккис өттүсэ эмиэ. Иккис өттүтүн маннык гынабын. Сөп. Онуттан таҥаска бу маннык эмиэ туха киирэр буоллахха, бу икки маннык таҥас обраһы тупсарар, уларытар эмиэ туохтары эмиэ оҥорор эбиккин оҥоһуктары. Үс күн хас күн ахсын кэтэр таҥастарбытын киһи маннык сылайар сылайар даҕаны дии аны ол иһин ол ону тупсаран ураты оҥорон маннык бу эполеты диэн буолар бу маны платина да кытта кэтэҕин юбканы да кытта ыстааны кытта любой обраһы сайын кыһын олох зимой и летом одним светом диэбит курдук бу платьеҕа эмиэ Купальника да кытта, платьены, халадаайы кытта. платьены кытары Халадаайга даҕаны кэтиэххэ Халадаай үрдүнэн аһаа, бу сайын олох кыргыттар сакаастаан ылан кэппиттэрэ. Эмиэ олох ураты көстүү буолар булар дии киһи быраҕыллар. Бу маннык бу сетка, сетка накидка бу олох универсальный, тугу кытта олох. Маечканы футболка таһынан кэттэххэ дии. Маннык суумкалар, бу өссө джинсовкаҕа эмиэ инник оҥоробун. Ылан Бу иннигэр турар джинсовка, туох наар кэтэр туоххун киһи сылайар дии. Туох эрэ саҥаны хайаабыт киһи диэн киллэриэххэ киллэрээри. Аха, бу Мария, мин макарон турдахпына Мария орто орто түөрдүллүн диибит да. Ити орто түөрдүллүбүт. Ылан холбуубут. Неменнык курдук. Аха. Дьэ, аха. Аны бу гирлянданы маннык хайааммыт бу маннык улахан гирлянда Бу маннык улаханы оҥоруохпутун сөп, аха. Ол онно буллаҕына узеллара итини балык узеллара да бу? Аха. Балык курдук ити квадратный узелбыт. Боростуойду эттэххэ ити балык тем болар, онно репсовый узел. Репсовайбыт бу манна эмиэ көстөр. Ол Бу репсовайынан, ити квадратнай узелынан, туоҕунан спиралынан хайааммыт биһи олох ити основнойдары биллэхпитинэ любой любой паннону ин оҥоруохпутун сөп дьүөрэлээн хас да тугу хайааммыт. Ити хүрүн үс туоҕу биллэхпитинэ сүрдүк хатаатахпытына дии. Сөп. Онтон эн бу айар эйгэҕэ хайдах аһаҕалаабыккын кэпсиэххэ эрэ мастан аһаҕаланна диэбитиҥ дии Аһаа. 2019 сыллаахтан тоҕо улахан уолаттарбыт игирэлэр оҕолор төрүөхтэриттэн экологически маннык мастан оонньуур айылҕаҕа буортута айылҕаҕа буортута суох диэммит онно стульчики вырастайки диэн бааллар дии. Ол оннуктары иһин оҥортооммут, ол саҕалаабыппыт. Онтон туохха бу разделочнай доскаҕа ылан дубтан оҥорор буолбуппут. Дуб мастан оҥоробут. Именно, именно дубтан тоҕо оҥоробутуй диэн быдан үйэлээх туох прочнай бөҕө. Аха, быдан бөҕө буолар, онно уһуннук туттаҕын. Туох порода буоллаажы? Твердый. Аха. Ол иһин ол быдан быдан бассар, быдан туох диэммит, ол оннукка хайыыт. Онно уһун үйэлээх буллаҕа да. То бу биирдэ ыллын, онно этэргэ дылы сөпкө туһана, көрө-харыйа сырыттаххына, олох мантыйбыт уһуннук уһуннук службалар. Ол ол аата сөпкө харайа сырыттахха аата хайдах арыынан сотуохха наада дуу, хайдах дуу? Хас биирдии маннык этэргэ дылы оҥоһукка да, туохха барытыгар срок службы. Аха. Ол оннук диэн баар. Ону онно туох износостойкость диэн. Ол онтукпутугар, допустим, туох сыыһа сыыһа туһанар буоллахха, онтукайын сразу же кыччаан биэрэр. Маһы кытта хайдах хайыахха нааданый? Иһит сууйар массыынаҕа олох олох ууппаппыт. А то. Биһа кэллэр, оо, туохпут, доскаларбыт быһыта бардылар, хайыннылар, үллэн таҕыстылар. Ол барыта оннук массыынаҕа массыынаҕа эбэтэр сууйтарыллыбыттар, эбэтэр уугалан укпуттар илитэ, онно оннук хаалларбыттар. Эбэтэр буллаана Өрүлүйдэҕинэ улаата кини биир хайыан Оһох оннук буолбата. Сразу же ылан сууйабыт, тутатына ыламмыт кураанах гына сотобут. Аны буллаана инник мээнэх суйдулар, онно сушилкаҕа хааллара иһэллэр. Ол оннук эмиэ буолуохтаах. Тута курдуохпутун наада. Сөп. Та ити хас биирдии инник туохтан ол кыра кыралааммыт ол туоҕун аччытан иһэбит. Аны ити туохтар кэнниттэн быһах кэнниттэн син суоллар син хаалаллар буоллаа дии. Аны по мере использования төһөнөн бу допустим бу манныктарга дии суол хааларын син би көрөр буоллахха ону наждачканы маннык ылан шкуркалыыбыт ол кэнниттэн арыыны хотобут мээнээх арыы буолбата растительныйынан иин соппоккут специально туохха для для деревянных посуды диэн баар буолааччы разделочных досок вот Эбэтэр былаана аптекаттан да василиновайынан хайыахха сөп. Ээ, туһаныахха эмиэ сөп. Но онтукпутугар былаана туох чуть горчит. Биллэр курдук буолар да? Кыбархай, аһаа, маннык амтана хемпровкустаах буолар. Ну, ол иһин оттон бу лучше рекомендуем специальный туохтар. Сөп, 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 быдан быдан табыгастаах, быдан бассар диэн буолар Аны бу туох биир наһаа оҥоһуктааххын дьибытта бу биһигиттэн хахалар бары тоҥ балыгы хиибит олох өбүлүүбүн ахай иһэбэт саха диэн хоппуһукта онно дьэ бу маннык курдук наһаа оҥоһуктаах бу маннык дьэ кэпсээрэ бу манна же манна же кыһабыт манна уурабыт подаем манна туус перец эргиттибит онно разделочная доска курдук Оннуттан декор, киэргэл курдук маннык туруон сөп. Бэртээхэй. Бу иһигэр эпоксидная смола. Эпоксидная смола. Аны любой өҥүнэн, уруһуй таһааран. Дьоннор специально туох балыгы сөбүлүүр, коллекциялыыр дьоннорго дьэ олох иннигэ хакаасылар. Сөп, аны биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэр кыттыспыттар. Уонна бу маннык сылгы, бу маннык бу бастыҥаҕын наһаа хайаабыттар, биһирээбиттэр. Уонна сылгы сиэлинэн арай маннык курдук оҥоруохха сөп буолуо дуо диэбиттэр. Оҥоруохха сөп буолуо? Тус оҥороллор буотахта. Оннук курдук холобур сылгы сиэлинэн эмиэ маннык үчүгэй бэлэмнээтэххэ оҥордоххо, оҥоруохха сөп буолуо. Ханна эрэ көрбүтүм уже оҥороллор. Ону сылгы сиэли онто үчүгэйдик баһылыыр буоллаххытына хайаан көрүөххүтүн сөп. Оттон эн бэйэҥ буонна хакааскалар буллаҕын дьыбыт да? Манныгы хакааскалабын аха. Сөп. Бу мин маннык хайаатым үчүгэйдик да булунна да. Вот. Онтон бу манан репсовый узел хайыахха. Репсовый узел бүттем бу диэтибитти. Аны бу биир основабытын ылыахха. Бу мантыйбыт основа буолуоҕа. Иккис иккис быыбытын основа гынабыт. Бастакы быыбыт. Аха, айа бастакы быыбыт буолар ити. Сөп. Бастакы быыбытынан основа оҥордубут, онно мантыйбытын ыламмыт. Бу аһаруһун диэн хайааппыт диэн. Ылан кылгатабыт да. Буоларын курдук. Уһун оҕус хаалыахтаах курдук дии. Билигин халкыы туохпутун көрдөрөн бараммыт, биһиги өссө Мария бу эпоксина сымаланан ити дьарыктанарыгар киирэн истибит. Ону дьэ кэпсиэхпит, көрөргө курдук эмиэ наһаа үчүгэй оҥоһуктар бааллар. Бу манна ыламмыт биһи чоно флажок курдук оҥоруохха. Бу направляющай диэн буолар. Мантайбытын биһи хайдах баара туттахпытына уруһуйбут оннук же тахсыаҕа. Ол иһин олох көнөтүк тутуохпутун наада. Биир туоҕунан. Бастакы туохпутун ыллыбыт. Анна иккиспитин бу бу же саппытынан ыламмыт. Иккистээн баайабыт да. Бу манна. Сөп. Ону онтон билигин бу Ити иккис быабытын ыллыбыт. Аны эмиэ бу илин кэбиһэр эмиэ туох ыйыппыттар. Манныкка эмиэ хакаас ылар буоллаҕа дии, манныгы биһи оҥорор уонна хада баар быһыылаах оҥоруоххун сөп дии бытта. Бохо та билиҥҥи кэмҥэ уже туох бохо стиль үйэдийэн эрэр. Үйэдийэн эрэр. Наһаа элбэх киһи ол боханан маннык күн ахсын кэтэргэ оҥоруоххун сөп дуо диэннэр ол оннугу оннугу хакаастыы сылдьыбыттара. Ну, хайыаххытын сөп. Оннук буоллун туохтуохха сөп. Аха. Аха, аны дьэтон эпоксиднай сымаланы хайыахха кэпсиэххэ. Аха, дьэ бу манна аны харыйа оонньуурдарын оҥорор эбиккин диин аха сүрдүк. Аха, тобой эпоксиднай смола олох Наһаа сөбүлүүбүн, наһаа дуоһуйабын, олох уратыта диэн бу маннык же биир уруһуйдаах, биир биир өҥнөөх олох точь в точь буолбат. Например, миэхэ этэллэр бу манныгы соҥороҕун да аны оннукка Олох сөбүлэспэппин, хас биирдии иһин бир маастар ол эпоксидын смоланан хайыыр маастар иһин бир аха. Бу, например, бу маннык же аха. Примерно болон хөп. Аны ол иһин сразу же этэбин. Олох точь в точь маннык буолбат. А так өҥүнэн примерно маннык хайыахпын хөп. Ол же техниканан. Аны сразу же оннукка хайыыбыт. Аны камераҕа көрдөрүөххэ үчүгэйдик чугастык холобура бу аа моҕой туоҕа хыла кэлэн эрэр дии онно холобура бу маннык курдук наһаа маннык оҥоһук баар эбит аны маннык биир интириэһинэй оҥоһуккун кэпсиэххэ эрэ Мария ити кинигэ тутар маннык туох баар эбит дии көрүлэрэ маннык олох наһаа үчүгэй мин бэйэм кинигэ ааҕарбы сөбүлүүбүн ону Илииспит бу маннык, например, астахпытынан аар ортото аһылла турааччыкчы. Аны ааҕарга ол иһин олох удобная оһох, аны аһылын да аһылын, хайаа да хайаа, аны барахсан кинигэбити олох маннык маннык гына гынабыт олох дии. Онтон ол биир атлаһааччым ыйыппыта бу манныгы оҥороҕут дуо диэн. Аны көрөн бараммын Оһуо ити тугуй диэтэҕим дьон талан хаартыскатын ыыппыта ону Интириэһиргээбитим. интириэһиргээбитим син хайыахха сөп эбит дии. Ону бу мантыйбыты ыламмыт бу маннык бу биир илиибитинэн ыламмыт эбэтэр бу Тойон эрбэххэ. аха эбэтэр бу маннык хайыахха Маннык курдугунна ааҕаҕын. Уна бу маннык дьарыктанарын эйиэхэ дьэ тугу биэрэрий? Тугу хаамай маннык астынааный, айар эйгэйиэхэ тугу биэрэрий? Тугу биэрэрий дэ? Мин ол онно наһаа туоҕунан наһаа астынабын онно туох хайдах диэххэ Дуһалыы сынньанаҕын. Аһаа, дуһалыы сынньанабын. Этэргэ дылы Это биһи элбэх оҕолоохпут, үс оҕолоохпут. Бары үһүөн уолтар. Улахаттарын бэстии хаастаахтар, онно кырам иккили хаастаах. Аны син бир ол этэргэ дьиэттэн уоттан оҕолортон аха оҕолортон да ханньанан күннээҕиттэн да ханньанангын олох бу маннык эйгэҕэ киирэн бараммын олох Кута Киирэн бара тураҕын да? Кута-кута сылдьыахпын сөп эбэтэр олох то. Аны барыта атын атыттар диибит да баайыы, вакцина смола. Аха. Ону өссө баҕар иннигэр өссө тугу эрэ өссө баһылаары сылдьаҕын дуу, тугу эрэ өссө интириэһиргэттэ дуу диэххэ. Ата пока аа ну туох чүмэчини хайаабытым. Хаҕалаатын. Аха. Аны мэнээх чүмэчилэр буолбатах. Аха, пожалуйста. Ол кэҥэтэн кэҥэтэн иһэр эбиккин дьи бу айар эйгэҕин. Наһаа чыһыттаах иһэ. Аны именно фишкаларбыт диэн һэ. Свеча с ароматом фигуры, фигуры мечты диэн да. Онно ол оннук бу манна көрүөхпүт. Аха, бокстары мен оҥороон маннык ти. Бу мен наһаа үчүгэй бу холоро маннык. Растущего дохода диэн. Ай. Бу. растущего дохода, закрытой ипотеки, нового автомобиля. Инник то манык шуточной формалаах, то инник. Мин хаманы баҕарабын диэн инник бэлэхтиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онно бу биһи оҥоһукпут оттон номнуо бэлэм буолла курдук. Мин хоттоттон бу аха рейканы мин холобура хатаабатым быһылаах диибин, аты атынын хатаатым. Эһиги миэ бу маннык курдук маннык курдук эһиги миэ харыйаҕытын киргэтиэххин дьиэҕитин киргэтиэххитин сөп. Саха сатаабата суох биэрии. Биэриини көрдүгүт, биһини кытары бииргэ буолун көрсүөххэ диэри.